Uas kuv yuav kom lawv tej cov txiv hais me ntsis lus tas ces yuav muab rau cov ntxhais hais me ntsis lus thiab lawv muaj dab tsi nyob lawv lub siab lawv xav hais rau peb sawv daws los peb hais thiab. Uas nkawd lawv hais tas ces kuv xav hais me ntsis lus qhov xaus rau nkawd thiab uas nim no peb yuav tau muab kev txhawb siab pub rau peb cov me tub me ntxhais uas lub neej nyob hauv La Crosse no, hais txog txoj kev uas sib tw ntxhais nkauj ntsuab tub nraug nab na. Yog li ntawd uas Maiv Lis yog ib tug ntxhais uas nws mus sib tw nws tus peev xwm, tsis muaj leej twg txhawb nws li, nws thiab nws niam txhawb nws xwb. Yeev los tib yam nkaus, koom haum ub no yeej tsis muaj neeg txhawb, nkawd ob tug ntxhais no niam thiab txiv txhawb xwb. Yog li ntawd peb yeej qhuas hais tias peb muaj cov ntxhais mob siab npaum li no, nej txoj kev txhawb ntawd tom ntej no peb xav kom involve rau peb lub community, peb lub zej zog thiab peb lub koom haum Hmoob no yuav tau txhawb nqa kom pub txhawb lawv los yog cov ntxhais tom ntej no mus sib tw na. Qhov no lub hom phiaj ntawm uas peb cov nyiam kev lom zem. Yog li ntawd uas Koob Meej thiab niam ntxawm Koob Meej neb ua siab ntev, kuv kom Maiv Lis nkawd tham me ntsis tas ces neb ho tham thiab. Koj ua niam no koj muaj dab tsi koj hais peb los rau kuv mam kom uas Maiv Lis hais ua kuv xaus los. Hais me ntsis los koj kom Maiv Lis hais xwb. Ok, Maiv Lis koj muaj dab tsi nyob koj lub siab hais me ntsis rau cov niam cov txiv no thiab tom ntej no koj puas yuav mus sib tw qhov twg ntxiv thiab los lub hom phiaj tom ntej no peb xav kom neb los qhia cov tub cov ntxhais nyob La Crosse no kom txawj mus sib tw muaj peev xwm thiab no. Zoo siab rau koj. Ua tsaug rau koj lo lus noog yom. Kuv tsuas thov kom peb ib tsoom niam txiv uas yog koj muaj tub ntxhais los yog xav mus sib tw ntxhais nkauj ntsuab los kuv thov kom nej pab txhawb nqa thiab ne yom, kuv niam yeej pab kuv thiab. Ces kuv thov kom nej txhua leej txhua tus pab txhawb nej tus tub los yog tus ntxhais pais es sib tw nraug nab los yog tub ntxhais nkauj ntsuab, vim hais tias lub meej mom no yog ib lub meej mom zoo tshaj plaws es yuav los pab peb haiv neeg Hmoob kom muaj ib kauj ruam yov tom ntej ne yom. Ces koj kuj tsis mus deb npaum li cas tab sis tsuas pab me los yeej zoo siab lawm thiab mas. Ces kuv yuav npaj siab yuav rov qab mus sib tw vim hais tias kuv kuj xav tau thib ib ne yom, kuv kuj tau es second runner up ces kuv yuav tsum tau los tau ib tug thib ib hauv lub zos no thiab. Ces kuv yuav npaj siab mus sib tw Michigan es xyoo yuav tuaj no. Michigan, es lawv ua Miss Hmong Midwest ne yom. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav thov nej pab thiab kom pab nej pab qhia kuv coj kev los hais lus kom zoo tshaj qhov no thiab na. Ces li no. Peb muaj tes rau Maiv Lis thiab nws niam thiab. Maiv Lis lub npau suav yog 2015 16 no sib tw nyob Michigan, Miss Hmong Midwest no mas hais tias sab qaum teb tag nrho tuaj mus sib tw nyob Michigan no na. Ces yog tias Maiv Lis muaj txoj hmoo tau, yog ib qho koob hmoov zoo kawg nkaus. Ces li ntawd peb koom haum thiab peb yuav thov zej zog txhawb. Maiv Lis peb twb ua ib lub fundraising me ntsis tau me ntsis nyiaj tiag taw peev rau Maiv Lis tiam sis mas tsuas tau li ib ob txhiab los plaub tsib puas xwb, txawm li ntawd los zoo rau qhov tsis tau na. Ces li ntawd Maiv Lis koj txhob mus qhov twg, peb nyob ua ke ntawm no, peb mloog Koob Meej thiab niam Koob Meej thiab Yeev lawv tham me ntsis peb mam ua ke. Ua tsaug. Koob Meej neb ua niam ua txiv neb xub tham los neb cia ntxhais xub tham? Ntxhais xub tham los, ok. Ua tsaug Yeev. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hmo no peb tseem tau tuaj zov hmo rau tos txais lub xyoo tshiab thiab. Ntawm no kuv yog Yeev Vaj. Kuv muaj txoj hmoo xyoo no tau mus sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau Milwaukee lub tsiab peb caug, tau los txais lub meej mom ua tus ntxhais Miss Hmoob Wisconsin, tus First Princess, yog thib ob ntawm peb Hmoob Wisconsin tus ntxhais nkauj ntsuab rau 2015 no. Txoj kev mus sib tw ntxhais nkauj ntsuab yeej tsis yooj yim, tiam sis vim muaj kuv niam kuv txiv tau pab txhawb kuv, kuv thiaj li muaj zog tau mus sib tw tau yeej thib ob rau xyoo no. Tsis tag li ntawd xwb, kuv kuj xav hais rau peb tsoom Hmoob hais tias txawm peb lub zos La Crosse me me muaj Hmoob tsawg tsawg xwb los thov nej txhawb nqa nej cov tub ntxhais hluas mus rau rau siab mus sib tw ua tub nraug nab thiab ntxhais nkauj ntsuab. Yeej yog ib yam thiab ib lub meej mom uas zoo heev uas los pab rau peb haiv neeg Hmoob tau lawm yav tom ntej. Thaum kawg no lub xyoo laus dhau mus lawm tiag, kuv tsuas thov kom peb haiv neeg Hmoob tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug. Ok, zoo siab yom. Zoo siab qhov nej muaj ib lub sij hawm me me rau uas peb cov muaj ob tug ntxhais nkauj ntsuab los hais peb lo lus no thiab. Yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Qhov loj tshaj plaws uas kuv tsis muaj dab tsi tab sis uas xa cov ntxhais nkauj ntsuab no mus kuv tus ntxhais mus ua ntxhais nkauj ntsuab rau hauv Milwaukee yeej yog ib yam uas nyuaj rau lawv kawg nkaus vim rau qhov tias cov ntxhais tuaj yug rau teb chaws no ces lawv mam loj hlob ces lus Hmoob los lawv tsis paub, yam twg lawv tsis paub ces maj mam xyaum ib yam li uas mus xyaum ib co lus tshiab tshiab xwb ces yeej yog ib qho nyuaj. Yog hais tias leej twg xav hais tias uas muaj nej tej tub tej ntxhais xav coj mus xeem ua ntxhais nkauj ntsuab los yeej yog ib kauj ruam zoo. Qhov uas wb lub hom phiaj hais tias yuav tau txhawb nqa cov me tub me nyuam no mus xeem tej cov ntxhais nkauj ntsuab no no mas yog lub hom phiaj tiag tiag yog uas wb ntsia los hais tias peb lub zos La Crosse no peb kuj muaj li uas 5000 tawm tus Hmoob nyob hauv no tab sis mas zoo li cov uas pab txog tej yam kev zoo no tsis tshua muaj. Ces peb yog tus uas maj mam phab nyaj nyas uas qhib lub qhov rooj thiab ua tus yawm sij qhib rau kom sawv daws coj nej tej me tub me nyuam mus xyaum thiab ho mus nrog lwm lub zos xyaum thiab, es kom lawv ua dab tsi los lawv ho ua tau thiab. Rau qhov tias peb lub zos me me yog peb ua los peb yeej ua tau ib yam li lawv thiab, es kom uas nej cov ua niam ua txiv los uas nej ho support nej tej me tub me nyuam thiab. Tsis tag li ntawd uas hauv peb zos no peb kuj ua tau ntau yam zoo, ces peb kuj xav kom sawv daws ua qhov zoo zuj zus rau yav tom ntej thiab, es ua rau lwm lub zos pom hais tias lub zos La Crosse no lawv kuj muaj kev sib pab ntau thiab no ces qhov no yog lub hom phiaj uas peb cov ua niam ua txiv uas peb support cov me nyuam no mus. Es yog tias peb twb mus ua ntej lawm no ces nej support nej cov thiab es nej ho tuaj thiab, es peb sib txhawb nqa kom peb ho mus tau li lwm lub zos thiab ho mus support tau lwm pab lwm pawg thiab ho mus nrog luag sib tw ua lwm yam thiab es peb txhob nyob twj ywm hauv no. Es peb ua dab tsi yog peb ua rau peb lub zos xwb yeej zoo lawm, tab sis yog peb pom tias peb zoo, ces peb ho yuav coj mus rau sab nraud thiab. Tsis tag los peb mus xyuas saib luag ho zoo li cas thiab no ces tej zaum yus xav tias yus lub zos no twb ho zoo kawg tab sis thaum mus txog nraud no ces yus yog tus poob qab deb no na. Qhov no yog ib qho uas yus tsis pom, ces wb thiaj pab wb tus ntxhais no mus xeem ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no nyob hauv nroog Milwaukee, yeej yog ib qho uas coj nws mus xyaum txhua yam tshiab ces yeej ib qho nyuaj, tab sis qhov loj tshaj plaws thiab muaj zog ces yeej yog muaj wb ua niam ua txiv thiab ho muaj nyob hauv no muaj uas niam Ntxawm Vam Leej yog tus uas support nws heev na. Thov sawv daws npuaj teg ua Ntxawm Vam Leej tsaug thiab, rau qhov Ntxawm Vam Leej yog ib tug support wb tus ntxhais no heev nyob hauv lub zos no thiab. Uas nej cov ua niam ua txiv los nej ho saib kauj ruam no mus, yog tias lawv los ua ib tug ntxhais nkauj ntsuab no no ces lawv lo lus uas thaum lawv hais tod no ces lawv hais ib lo lus hais tias yog koj ib tug ntxhais nkauj ntsuab koj yuav tau los ua ib tug qauv zoo rau lwm tus xyaum. Yog koj tsis ua ib tug qauv zoo ces qhov no yog ib qho tsis zoo. No ces txog txij lawv xaiv koj los ua ib tug ntxhais nkauj ntsuab mas koj yuav tsum ua ib tug qauv zoo os. Ces yog nws tsis ua ib tug qauv zoo nws los ua ib yam twg tsis zoo no ces qhov no yuav puas tas sawv daws no na. Qhov no lo lus txhawb ua sawv daws yog qhov mus li no xwb es kom sawv daws los pom qhov no xwb es ua sawv daws tsaug thiab ua tsaug rau lub sij hawm thiab.